Cümnä akıntının uzmanı Anna Mihalçuk GRT kanalında "Общественный интерес" programasında nışannadı, ani yolların düzmäk planında 2022-ci yıla Çadır kasabasında primariyanın internet sayfalarında yok rekonstrukţiya işleri için karar proektleri. Его не было просто. И как люди могут O hiç yok. Ne soy var nicä insannar bundan sora pay alsınnar kararlamakta? Bundan kaarä belli olaylar, açan vererlär plan, sora sade sovet kableder başka uurlarda fikirleri. Da hiç insanı haberlämeer. Ardılıp onnara da katêr hiç esaplanmadık sokakları. Çıkış ne soy, yapılêrlar belli olmadık yollar, neredä yaşêêrlar büük izmetçilär. Улицы, на которых живут чиновники. Kurulmuş proektä eni geliştirmelär kurallara karşı koyêrlar, çizgiledi cümnä izmetçisi. Uzmannarın laflarına görä, lääzım geçirmää sıra-sıra sözleri yaşayannarlan, taa kararları kabletmedän. Vatandaşların bakışları ön planda olsun mutlaka, nışannadı Lübov Kası. Если, допустим, ускорить этот процесс, Bakarak ona, ani yaşayannar pay alêrlar para vermektä, esaba alınsın lääzım o sokaklar, neredä yaşayannar yok pek. Sade bir adam ya da iki ihtär yaşêêrlar. Ne soy para ona vereceklär da iş yapılacek? O sokak hiç esaba alınmayacek da. И поэтому за эту улицу никто просить не будет. Yaşayannarlan sözleşmelär nasaat fikirindä geçirilerlär. 5 milion ley verildi devlet yol fondundan Çadır kasabasının erindeki yol düzmelerini geçirmää deyni 2022-ci yılda, söledi yurist Dmitriy Kiseev. Количество лет. Öndeki planda var nasıl dursun türlü meralar. Söz gider yolların zamanı için, ne kadar düzülmedi onnar. Aslında onnar çok yok, ama var ölä sokaklar, neredä hiçbir taş erleşmedi bitki 10 yılın içindä. Sora var ölä bir kıpım, ani en ilk yapılêr o gezintilerin uuru, neredä var okul, uşak başçası, poliklinikalar ya da başka cümnä düzleri. Yolların düzmäk plannarı kurulêrlar üç punkttan. İlk esaba alınêrlar bayır uurunda sokaklar, çünkü kasaba bulunêr yarı erlerindä. İkinci sokaklar, neredä Çadır transportu gezer. Üçüncü dä önemli düzlär sokakları. Dördüncü punktunda yaşayannarın var hakları danışmaa primariyaya ya da soveda, da kendi kuvetlerini koysunnar para tarafından, da bölelikle haber vermää erindeki kuvetlerä havezleri hem merakları için sokakların düzülmesindä. Yollar yapıldılar bitkiyädän. Yok bir dä proekt, angısı tamannanmadı. Primariya herzaman annaştı işçilärlän iki süredä, ama ödeşti var oldu üç sırada para verildi. O üzerä işlär yapıldılar annaşmalara görä. Komunitat temä plannarında bakıldı Çadırda düzmää 30 yol, haberledi investiţiyalar uzmanı Çadır primariyasından Nikolay Dişli. Даже есть некоторые примеры по долевому участию, где будут реконструироваться дороги. Ne kalêr pay almalar için yaşayannardan yanı para toplamalarında, bu olêr bir kolaylık gibi vatandaşlarda katılmaa kararlamaklara. Var bizdä ii örneklär, Molodöjnaya sokaa, onda 1,5 kilometra yapıldı. O İFAD proektinä görä oldu. Sade onun tertiplemesi kurdu 5 milion ley. В принципе, здесь и публичные слушания работают, и вовлечение жителей. Gagauziyanın Bakannık komiteti küçük ayın 18-indä kendi oturuşunda verdi paraları avtonomiyanın dolay yolların düzmesinä. Bütündän bu sayılar avtonomiyanın bücetindä kurdular 21,7 milion ley.